minu taustal on Martin, särke seljas meil ei ole, kõik on legit ja siin me nüüd siis olemegi. Ma loodan, et luks avatakse. Tere, me tulime teile prügi ära viima, aga see Martin on kogu ära kadunud, ta kohe tuleb. Martin, tšop. Me nüüd lähme prügi ära viima. Sõrõtsõlt, ma ei riskin tagasi praegu. Vaste, viime prügi välja. Prügi on siin. Aga me saame sellest jagu Martiniga kahe peale. Nii. Oi, mine võndi! Märjad ka veel! Kalli veel siin! Mul on võitnud kaasas! Kõrad, ilgu, Brais! Mine võndi! Katsin, ta palju raskumad! Tehtud! Kohad on täis saanud, me sõidame nüüd Tartusse, oleme leidnud enda röömaja ja me tuleme häälega seega, kui te juhtute ema või isa või kellegi sõitma öölaulu peale ja kaks venda seisavad tõsi küll särkidega, äratakse veel mõnede riietega tee ääres ja üritavad Tartusse pääseda. Meil on autos kaks vaba kohta, siis me oleksime hullult tänulikud. Me oleme nõus signeerima igasugused asju rääkima teie vanematega poliitikast ja noortest ja nendega mitte rääkima oleme ka nõus. Me oleme igast asju nõus tegema selle nimel, et Tartusse saada. Aga siin kohal me lõpetame ja aitäh Martin, ilma sinuta ma oleksin pian kaks korda käinud. Tja! Ellab!